عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Avan mo vinn lor mo khoutba Jouma azordi, le 20 novam 2020, e kalandriye islamik, azordi nou le 4 Rabiul Akhir 1442 apre Hijri. Mo tenir a dir tou nou bann frer e ser e bann zanfan de lafwa islamik a Moris e atraver lemond, e osi a tou nou bann manm de Jamaat Sahih al-Islam ki trouv dan diferan pei atraver lemond antie, e osi a tou limanite an zeneral, mo dir zot tou, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Que la paix et la bénédiction de Dieu lor zot tou. Toudabor, mo bizin remersie mo Kreater, mo Rab, ki finn donn mwa bann tel lokazion an or, kot ziska mintenan mo finn resi kapav ariv lor 20em khoutba Jouma lor le size de doua, de invokasion, pou le bienfe de tou mo bann disip sinser e a tou bann serser de verite e tou bann lezot frer e ser e zanfan de lafwa islamik, bann mizilman ki trouv atraver lemond, e ensi ke le res de limanite an zeneral, ki zot profit sa bann lapriyer la. Se samem nou pli gran zarm e samem le pli gran nouritir de nou lam. E avek lapriyer mem, avek bann invokasion mem, ki nou pou kapav sorti dan plizier kalite difikilte, plizier kalite problem, kot pou ena lape e trankilite e lantant ki kapav vini. Parfwa nou poz bann kestion, kouma enn dimoun kapav reste san ki li pa priye so Kreater, san ki li pa tourn ver so Kreater, li pa priye. Omwin li bizin reflesi enn segonn osi, ki si li pe kapav leve lematin, marse, travay, trouv liniver dan la. Mo finn deza rakont zot sa anekdot la. Enn fwa, ti ena enn dimoun, li finn perdi so lipie. Alor, li pe fer konplint avek Bondie. Li pe dir, "Bondie, ki kalite inzis to inzis, to'nn pran mwa enn lipie. Mo pe bizin debout lor enn sel lipie pou gagn boukou problem." E deryer li, enn lot ki pe ranpe, pe vini, li dir, "O Bondie, ki kalite gran to gran. Malgre ki to'nn pran mo de lipie, me to'nn kit mo de lizie la pou get to liniver, pou get to bann faver, pou get lefonksion de sa lemond, de sa liniver la. Si to ti pran mo lizie, mo pa ti pou trouv nanye, mo ti pou aveg." Donk, ena tou sort kalite dimoun lor later. Ena bann dimoun ki, malgre ki Allah gard zot bien, donn zot tou kiksoz, enn ti eprev ki Bondie anvoye lor zot, zot abat, e zot vinn nashukr, zot vinn ingra. Me ena boukou bann lezot ki tou kiksoz ki ariv zot, zot dir se par lagras de Die. Zot rekonesan anver zot Kreater. E zame zot fer konplint anver zot Kreater. E tou seki zot Kreater fer pou zot, zot satisfe. Mo'nn deza rakont zot enn anekdot de Hazrat Abu Huraira, Hazrat Abu Hanifa, radiyallahu ta'ala anhu. Kot ti ena bann dimoun ti pe travay avek li. Alor, donn zot bann marsandiz pou ki bannla ale, zot al travay. Me leswar, kan zot retourne, zot vini, ti ena kapital, li fer tan profi. Li dir, "Alhamdulillah, summa alhamdulillah." Lot zour zot ale, bon, ti ena kapital pa fer tro bel profi, alhamdulillah. Lot kout zot fer ale, pa gagn okenn profi, ti zis kapital. Vini devan Hazrat Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu. E zot dir, "Vwala, nou pa finn gagn okenn profi, gagn kapital." Alhamdulillah. Lot kout zot ale, ni kapital, ni profi pa gagn. Koumsi dire fer laper. Zot vini avek enn desepsion. E zot dir, "Zordi, travay pa bon ditou, ditou. Nou pa finn tir mem pou kapital." Defet. Hazrat Abu Hanifa, radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "Alhamdulillah, summa alhamdulillah." Enn gran leson ladan. Dir kan Allah ti donn nou, Allah tabarak wa ta'ala ti donn nou, nou kontan. Me kan pa gagne osi, ou bizin kontan, ou bizin satisfe. Pa tou kout ou bizin gagne, gagne. Allah li fer bann tes avek so bann serviter. Donk, enn serviter d'Allah, enn imin, enn kreatir, li bizin touzour ena sa dan li, kiltiv sa dan li, ki li res atase avek so Kreater. Ou pa pans le Kreater, ou pa pans Allah, ou pa pans Bondie, e Bondie pa bizin ou. Li osi li pa pou ou. Li kre enn liniver, wi. Li avoy lapli, lapli la li tonbe pou tou. Li pa fer distinksion, li pa fer diskriminasion, li pa met boykot lor personn. Li pa dir sa, non, mo bann la, lot la, la pa krwar dan mwa, pa priye mwa. Non, fer lapli la tom pou tou. Soley la leve pou tou. Lanwit la arive pou tou repoze. Lezour la vini pou tou al sers so faver. Me ena enn zour ki ou bizin prezant devan ou Kreater. Sakenn zour ki inportan. Lezour ki ou bizin prezant devan ou Kreater. Ki ou pou amene devan ou Kreater? Tou seki ou finn fer dan sa lemond la, tou sa sote pile, tou bann rises, tou sa bann faver mondenn, tou sa bann rises ki ou ti ena la, tousala pou kit la mem pou ale. Parey nou dir dan Lislam, nou linz ki lor nou mem nou pa pou amene, pou anvlop nou dan enn latwal blan, al met nou anba later. Ki nou pou amene? Se selman nou bann bonn aksion, bann bon travay ki nou finn fer kan Allah Tabarak wa Taala finn avoy nou lor later, bann kiksoz ki finn dir nou fer, e nou finn montre enn lobeisans. Kouma Allah Tabarak wa Taala dir dan Koran Sharif, "Obeir mwa e obeir mo Rasoul, obeir mo profet." Nou fer bann bon aksion, nou fer bann bon travay, e sakenn ena pou reponn devan Lekreater, devan Allah, devan Bondie. Sakenn ena pou reponn pou so prop aksion. Enn paran pa pou reponn pou so zanfan, enn zanfan pa pou reponn pou so mama, pou so papa, ni enn misie pou reponn pou so madam, ni enn madam pou reponn pou so misie. Sakenn ena pou reponn pou so prop aksion. Donk, sakenn bizin get limem avan tou. Analiz limem e get limem so bann prop aksion. Ki aksion li pe fer, si pa sa bann aksion la li pe fer so Kreater, so Allah, so Bondie kontan? Allah pe kontan avek li? E touzour montre ou avek boukou de imilite e tourn ver Allah. E samem lordonans de laspiritialite pou geri bann maladi grav de laspiritiel, se sa bann dwa ki pe prezante tou le semenn la. Kot nou pe viv dan bann moman bien, bien difisil, pena okenn pei pe sape avek bann moman bien, bien difisil. Limanite an zeneral, an enn sitiasion bien, bien grav, bien, bien danzere. Mo pou rakont zot avantier enn kashaf ki mo fer, mo trouv lor latab, lor latab enn biro, lor latab biro, kouma nou dir, mo trouv, kouma dir, enn liv inn ouver, e sa liv la li pe klere. Ena enn lalimier dan sa liv la. E aster mwa, mo anvi kone ki ena dan sa liv la. E liv la, li paret bien gro. Boukou de paz. Letan mo pe aprose, mo pe gete mem. Kouma dir, laba pe explike lasitiasion de nou lil isi a Moris pou pli anpire de tout fason. Boukou, boukou, boukou bann zafer pe agrave, pe ale mem sitiasion bien, bien kritik. E nou kontigne gete mem, kar Mo pe eseye pou konpran mem. Lerla nou trouv enn boul, kouma nou dir, enn boul lemond. Savedir enn map d'enn boul dan lemond pou tou bann pei. Me mo pa pe resi lir tou seki ena, me seki mo kapav dir, sitiasion an rezime, nou sitiasion, ke se swa nou, lepep de Moris, bann Morisien, bann lil avwazinan, limanite an zeneral dan lemond an antie, sitiasion bien, bien grav. Ena boukou bann kiksoz ki pe vini boukou pli grav ankor. Tou dimoun pe konsantre, pe afekte, pe efreye, pe pran boukou bann prekosion osi. Ena mem nou pe tande ena bann pei pe remet lockdown avek le COVID-19. Me ena ankor, nou ankor pe pran prekosion avek COVID-19, le coronavirus. Ankor pe trouve mem ki remed bizin fer pou konbat sa viris la, ki bizin fer, ena bann lezot zafer ankor ki pe vini ankor boukou pli grav. Ena ankor bann maladi ki pe vini, bann viris tian, ki ou pa pou fini okip enn viris isi, trouv so remed, ou pe trouv lezot pe vinn atake. Letan ou konsantre lor viris, ou trouv lot pei pe eklate. Pei, bann gran, gran pei pe koumans lager, lot pe prepar bann zarm, lot pe sou tapi, pe prepar bann misil pou detrir limanite, pou detrir lom kouma oumem. De lot kote, ou pou trouv bann gran, gran tsunami, bann gran, gran inondasion, gran, gran tranbleman de ter. Boukou, boukou de bann soz. Apar bann lezot zafer ki ou pou tande, ki pou sokan, sak pei pou tande mem lager dan zot prop pei, pou ena bann krim, bann zenn pa pena lobeisans. Zot pou fer fraka move kalite, zot pou tom dan bann move semin. Ladrog so kote pou fer ravaz. Ena pou degiz an sadou, pou montre ki zot pou konbat ladrog, me zot mem bann pli gran mafia de ladrog. Kot pou tie sa bann zenn. Gagn popilasion ki pe vieyi, lazenes pou tre pe, me lazenes ki pa pou ena lafors, ki pa pou ena kouraz, ki zot pou rod tou bann zafer fasil pou gagne, e zot pou tom dan bann sitiasion bien, bien grav. Zot lavi pou mizerab. Zot pou tom dan bann tantasion de Seytan, kot pou tie lavi, pou touy bann dimoun. Bann zenn pa pou ena respe pou bann gran, zot pou atrap bann gran, zot pou insilte. Zot pou insilte bann gran personn, pou fer leker de sa bann dimoun la fer mal, e zot konsekans pou grav. E zot pou bat bann dimoun, zot pou touy bann dimoun. Lor la, avek sa mem, avek sa, lefe de ladrog la ki pou fer ravaz, zot pa pou gete mem, zot pou fer krim kouma nou pe tande mem. Kot ena bann zanfan finn gagn bate, zanfan de 10 an, kot finn trouv lamor. Kan tann laz de sa bann dimoun la, bann zenn, zenn, kan tann sa bann aksidan ki pe arive, aksidan dan larout. Mo dir, konbien lalwa pou mete? Konbien lamann, prizon tou pou mete? Nanye pa pou kapav diminie. Ki kantite veye pou kapav diminie? Sel zafer ki pou kapav rezoud problem de limanite, se ki tou limanite ansam bizin trap lakord enn sel Bondie, tourn ver sa Kreater la, priye li. E vwala ena plizier de lapriyer ki bizin fer, fer li avek sinserite. E aktielman, nou isi dan nou lil, nou pe pas dan bann sitiasion bien, bien difisil avek boukou bann zafer mem. E lor la, ena so lasesres. Nou kone konbien landrwa pa pe gagn delo. Apar de tou sa bann zafer la, otan frod, koripsion. Lot kote, kouma bann dimoun pe perdi zot lanplwa. Zot pe pas dan bann sitiasion difisil. Nou finn ariv dan sa siek la, enn siek ki pa fasil, krwar mwa seki mo pe dir. E sa liv la, mo pa kapav lir li net, e mo pa pou kapav dekrir li. Tou seki mo finn trouve dan sa kashaf la, zis so enn ti parti ki pou arive atraver lemond antie. E mem o nivo nou. Donk nou, nou inpwisan ankor la. Me selman nou tou kreatir, nou bien feb. Nou ranpli de febles. Me malerezman, lom pe gard rankinn anver lezot. Ena bann gran, gran lager dan bann relasion familial akoz bann zafer de dibien. Pou enn wi, pou enn non, ou trouv ena lager ant frer e ser. Boykot, pa koze, pa fer salam, pa invite. Zot kas tou sa bann komannman divin la, zot bitinn tousala. Ou kapav met bel, bel badio. Mo ena sink fwa namaz pe ale. Ena masjid, ou pe fer lapriyer, ou pe fer namaz. Me si ou leker napa prop, ou pe dibout ver kibla, me ou leker pa ver kibla. Ou pe dir Allahu Akbar, Allah pli gran, me ou lespri pe pans ver lezot kiksoz. Ou pe donn bann lezot kiksoz plis linportans ki Allah. Namaz vinn koumadir enn routinn. Ou fini fer namaz, ou pe vini, sorti masjid, ou sorti dan legliz, ou fini fer lapriyer, me selman dan ou leker, ou ena rankinn, ou ena lazalouzi, ou ena lazalouzi, ou ena rankinn, fer palab, kre lager, lager avek lezot, met boykot, pa fer salam. E ou pa panse ki pa kone konbien zour reste pou lor sa later la, ki ou bizin kite e ki kont ou pa rame. Ena pe lager pou gagn tel zafer, tel zafer, tel dibien, tel rises. Tousala pou kite pou ale. Sel seki ou pou amene, se ou bann bon aksion. Ou bann bon travay ki ou finn fer. Pou fer khidmat khalq, pou servi limanite. Allah finn donn ou, me ou pa finn gard sa pou ou, ou finn ed bann dimoun ki dan lebezwin. Ou pa finn kokin, ou pa finn fer magouyer e pran larzan, amize e protez zis ou e ou lafami. Ou konn soufrans de bann lezot dimoun e ou partisipe dan zot soufrans. Ou ed zot. Si ou pa pe kapav ed zot isi fizikman osi, mem fizikman osi ou pe ed zot, me selman le pli gran ed, se ki ou priye pou sa bann dimoun la osi. Ou priye pou zot. Donk, kouma zot kone, kouma mo finn dir zot o koumansman, mo re-repet li, limanite an danze. Kan mo dir limanite, mo pa pe spesifie selman enn pep, selman enn pei, selman enn vil. Mo pe koz an zeneral. Pran zot prekosion, atas zot bien avek zot Kreater, tourn ver zot Kreater, fer bann bon aksion. Nou ranpli de febles, nou komet bann febles, nou komet bann pese, nou aksepte nou bann pese. Allah kontan selwi ki rekonet so pese e li tourn ver li e li repantir. Allah li pa enn Bondie kriminel ki pou pini ou. Ou tourn ver li sinserman, ou sanz ou lavi, ou priye sinserman, ou dimann li pardon, ou dimann li ed, ou dir li retir ou dan sa bann difikilte, sa bann problem. Sa bann difikilte ki pe vinn lor nou la, sa bann katastrof, sa bann maladi, bann viris ki pou fer ravaz, komie lavi pou ale. Sa bann tranblemandeter, sa bann inondasion, sa bann lager kot disan pou verse. Larivier disan, lom pou touy lom. Nou dimann, o Bondie, epargn tousala de nou. Fer enn lape etabli, fer nou viv an pe e larmoni avek trankilite. Retir tou nou bann laenn, nou bann zalouzi. Mem si ena enn ti tas nwar dan leker de laenn e de zalouzi, se tomem ki pou kapav anlev sa. E geri nou, geri tou nou bann konpatriot, tou nou bann frer e ser, nou bann zanfan, e fer nou bann zanfan gagn bann bon ledikasion. Fer zot grandi dan bann bonn manier, avek respe pou tou bann dimoun, pou tou limanite, pou tou bann gran. E bann gran osi bizin ena bann respe e montre bann bon kalite a bann zanfan. Parski parfwa enn zanfan ki get bann gran sa ki fer, li osi li fer parey. Ou bizin montre bann zanfan de bann bon kalite. Touzour koz bann parol avek boukou de imilite, avek boukou de tak, avek boukou de respe, avek boukou de lazwa, de kontantman. Met bann bonn parol dan zot leker, dan zot latet, dan zot lespri, e montre zot bann bonn aksion. Pa fer vantar lor later, pa montre larogans, pa pous lestoma divan, pa tap lestoma, pa marse koumadir pou fann later. Marse avek tou imilite. Respe, aprann respekte lezot, pou ki lezot osi pou ena respe pou ou. E koz bien avek dimoun, parski zordi zour, enn ti zafer, sa lalang la, li koumadir enn souf alimet. Enn move parol nek sorti, koumadir enn alim enn dife. Akoz enn parol, parfwa ou trouv dimoun pe perdi lavi. Laenn, rankinn, koumans tir zarm, koumans tir sab, lager, bate, akoz parfwa enn parol, de parol avek bann insilt, kot personn pa rod sede. E nou kone ki Lislam inn ansegn. Lislam, se enn tre gran relizion ki ansegn lape, latrankilite, soumision a le Kreater. Tourn ver Allah. Kan ou tourn ver Allah avek soumision, ou pou enn dimoun ki pou soumet, pou ena sa bann atribi ki pou manifeste dan ou. Donk, kouma zot kone, mo ve dir zot, limanite an danze, alor nou bizin priye boukou. Zis Allah ki kapav sov nou de tout sort kalite difikilte, bann danze, bann maladi, bann viris, bann krim, bann problem ekonomik, koripsion, ladrog, tou sa bann zafer la, inshallah, se zis Allah ki kapav tir tou sa la. Fer nou viv anpe. Dan sa lepok prezan la, zot tou, zot ena lasans pou ena enn mesaze de Allah parmi zot. Me malerezman, bien pe parmi zot ekout le mesaz. Ou kone bann bon kiksoz, tre pe ki pou ekoute. Pli boukou tourn ver bann move kiksoz. Aster kan ou gete, pa mank senn. Telman ena senn, li fer kouma lasenn. Me zot pa pou rod seki bon ki pou profit de zot. Laplipar de bann dimoun tourn ledo avek mesaz Allah e a so bann benediksion, e zot mok le mesaze de Allah. Kanta bann ki rekonet bann benediksion divinn e aksepte an tout sinserite le mesaze de Allah, se zot ki sanse. E nou kapav asir sa bann disip sinser la ki Allah tabarak wa taala pou beni zot e ki zot pou res touzour sou lagard de zot Rab, de zot Kreater, dan sa dunya la e dan axirat. Zot pou resevwar, inshallah taala al-aziz, enn gran rekonpans de lapar de zot Kreater. E Allah tabarak wa taala pou satisfe de zot, e zot osi, zot pou egalman satisfe de zot Kreater, de zot Rab, de zot Allah. E tou sa bann sakrifis ki zot pe fer aktielman pou so koz, dan sa lemond materyel la e tanporer la, pou miltipliye a linfini pou zot dan lemond eternel de Allah. Amin. Summa amin. Mintnan, mo ena le plezir pou prezant anouvo devan zot kelkizin de bann dwa ki ti revele okour de sa prezan manifestasion divinn la. Dan nou lepok kot Allah tabarak wa taala pe devers so bann benediksion an gran kantite. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا جئناك مظلوم فافرق بيننا وبين قوم الظالمين، فاسقين، مفسدين، منافقين. E osi, nou kapav mansionn le nom de nou bann adverser osi, bann lennmi osi. O Allah, nou finn vini dan leta de martir. Fer ladiferans ant nou e bann dimoun ki fer ditor. Sa bann dimoun ki pe fer ditor la osi, nou kapav mansionn zot nom. Bann ki pe devie laverite, pe fer laverite vinn mansonz, mansonz vinn laverite. Bann ki pa pie, bann ki al kont lalwa ki Allah finn etabli, bann fouter dezord, e bann ki repann lemal, bann ipokrit, etsetera, etsetera. Lot dwa, رب Hanni inna fadlaka wa rahmataka yunji minal azabi. O mo Rab, o mo Allah, o mo Kreater, akord mwa to pitie, to mizerikord e to bann faver pou san okenn dout sov mwa de bann pinision. Rabbi innaka jannati wa rahmatuka jannati wa hayatuka ghidai wa finuka ridai. O mo Rab, o mo Kreater, o mo Allah, tomem to mo konsolater. Mashallah, Allahu Akbar. O mo Allah, tomem to mo konsolater, tomem ki konsol mwa, e to mizerikord ki mo proteksion, e to exselans li mo nouritir, e to aksion li mo kouvertir. Rabbi a'ini anwara al-kulliyata. O mo Rab, montre mwa sa bann atribi ki konpletman anserkle dan tou bann direksion. Allahumma inna afuwun karimun rahimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, to le meyer pardoner, to le meyer ki kontan pardone, to le meyer de pardoner, le bienfezan, le bien mizerikordie, to kontan pardone. Alor, pardonn mwa. Astaghfirullah al-Ali al-Azim. Astaghfirullah al-Ali al-Azim. Mo demann pardon pou mo bann pese a Allah, le pli gran e le pli eleve. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa azabil kubri wa azabil akhirah. O Allah, sov nou de tou bann detres de sa lemond la. Tann sa dwa la. O Allah, sov nou de tou bann detres de sa lemond la e de bann tourmant dan tom e du zour de la rezireksion, kot tou dimoun pou leve. Sa nou pou prezant demann. Mashallah, la quwwata illa billah. Seki Allah oule, samem pou arive, e pa ena okenn lafors ou pwisans exsepte selwi d'Allah. Subhanal abadil abad, Subhanal wahidil ahad, Subhanal fardis samad, Subhanal rafi'is samai bi ghairi amad, Subhana man basatal arda ala ma'in jamad, Subhana man khalaqal khalqa fahsahum adad, Subhana man qasamar rizqa wa lam yansa ahad, Subhanallazi lam yattakhidh sahibatan wala walad, Subhanallazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, wa anta taj'alul hazna sahlan إذا شئت. O Allah, enn travay fasil, se selman enn travay ki to finn rann fasil. E sak fwa ki to oule, e sak fwa ki to oule, bann difikilte transforme an fasilite. اللهم إني أتوب إليك من المعاصي لا أرجع إليها أبدا. O Allah, mo repantir devan twa pou tou mo bann pese e mo promet pou zame refer mem pese. Kan mo ti pe gagn sagrin, langwas e de tristes, et cetera, Allah ti revel mwa sa dwa la dan le mwa de avril de lane de 2002. حسبي الله ونعم الوكيل، توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. Allah sifi pou mwa, e ki exelan patron li ete, ki exelan sef li ete. Mo kont lor selwi ki vivan e ki zame pou mor. Louanz a Allah ki pa finn gagn okenn garson e pa ena okenn partner dan so dominasion, e li pa ena okenn kamarad pou protez li de imiliasion. E glorifie so grander, o twa Leternel, e le soutener de tou kiksoz. Nou invok twa e sipliy twa san ses pou ki to akord mwa to mizerikord. An 2001, kan sa le ex swadizan Amir e so bann moula ti imilie mwa, zot ti konplote kont sa enn serviter la, e zot ti vomi tou zot laenn e zot zalouzi, mo kapav dir zot lavil, e zot ti ridikiliz mwa, fer boufon avek mwa devan bann dimoun, e zot finn fer tou sort kalite joke lor mwa, zis akoz mo resevwar bann revelasion divinn, bann revelasion de kote Allah Tabarak wa Taala. Zot finn non selman fer de mwa enn size de konversasion, kot tou dimoun riy mwa e boufonn mwa, me zot finn egalman denigre bann revelasion de Allah. Sa delo pir ki vinn disiel pou zot prop bienet. Kan zot finn koumans zot kanpagn de laenn kont mwa e finn met boykot e mok de mwa, e bann manifestasion e sign de mo Rab, mo ti tom dan enn leta de langwas, de traka, kot ti afekte mwa kan ti tann sa bann kalite koze la. E mo ti egalman, normalman kan li afekte ou, li fer ou malad, li rann ou malad. Sink fwa par semenn, mo ti bizin pran bis e mo ti pe al obor de lamer ki ti pre a Rose Hill, sete Albion. Mo ti pe pran le bis ver 9 er lematin ziska 2 er 30 ou 3 er de lapremidi. Mo ti retir mwa dan enn kwin lor mo mousalla. E mo finn fer boukou devwar avek Allah Tabarak wa Taala, avek enn leker lour, me larm ti pe koule lor mo lazou. Koumadir, botele. Mo ti telman boulverse, e dan sa leta la, mo ti pe rod led e bann gidans, bann konsey, mesaz de Allah. Antan ki enn et imin, mo ti bien afekte. Mo pa pou dir zot ki mo pa ti afekte. Mo ti bien afekte par seki sa bann dimoun de mo jamaat finn fer mwa, ki ti dan mem jamaat, e seki zot finn fer. Mo pa ti ni enn voler, ni enn magouyer, ni enn froder, ni enn manter, ni nanye. Tou bann travay ti onet. Selman lazalouzi e laenn ki ti ena, kan lamanifestasion divinn, larevelasion ki Allah ti pe fer desann lor mwa. Se sa ki ti fer zot kre enn laenn e vomi zot labil partou dan tou bann masjid, lor minbar de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. E pli partikilierman, mo gid spiritiel, setadir le mentor spiritiel, le feu katriem kalif. Mo ti konfronte a enn period si difisil, kot mo finn trouv mwa rezete par lasosiete. E mem, mo bizin dir li kategorikman, e mem de mo prop fami. Kot mwa, ti ena enn tristes etranz ki ti sezi mwa. Mo kapav dir mo madam e mwa mem, kouma lakaz la ti vinn, mo dir, finn fek gagn enn veyet. Ka finn expilse nou e pe met mwa deor dan le jamaat. Pe imilie, pa zis expilse, imilie lor la. Nou ti vreman touse, afekte par tousala. Parski depi mo lanfans, mo'nn atase avek masjid. Mo'nn atase avek travay din. Mo'nn touzour fer travay din. E mo'nn touzour fer le dawa avek tou limanite. E mo ti pe travay, pa pou gagn loner, pa pou montre lizie dimoun. Pa kan amir ouswa bann manm am la pe vinn dan biro, lerla mo pe atrap enn zafer, mo pe montre ki mo pe travay. Mo ti ena sa dan mo lespri, dan mo leker. Kan mo rantre pou travay, mo kone se zis mo pe travay sa zis pou lakoz de Allah. E mo met zis Allah devan mwa. Mo pa ti pe fer show, kouma ena ti pe fer show. Pa fer nanye enn zourne, kasiet lekor, apre kouma trouv, sipa enn jamaat, sipa enn misioner, sipa enn manm am la santral, lerla zot vinn divan, divan, pe montre zot pe fer sa, fer sa. Ena pe montre li pe travay ziska tro tar. Pe montre swadizan zot pe travay boukou. Tousala se bann kasiet lekor. Kot zot sorti, rouhani napena. Le nour de Allah napena. Parski zot pa ti pe fer bann travay de din pou lakoz de Allah. Zot ti pe fer sa pou montre selman bann kreatir kouma zot mem. Pou zot gagn loner dan labous de kreatir. Kan kouma dir, kan pe dibout lor mikro, sipa amir, sipa maulana, sipa enn tel manm am la, sipa tel prezidan, alor zot kontan pou sit zot non. Parski ki fer zot pe montre bann show avek sa bann dimoun la. Li malere sa bann kalite mantalite la. Kot zot azordi? Me samem sa laenn la inn res dan leker. Kan sa finn res dan leker, e kan zot finn al trouve bann travay ki mo finn fer par lagras d'Allah, mo pa enn dimoun ki mo finn al jamia, fer 8 an, 10 an dan jamia. Mo enn dimoun, depi mo lanfans, mo'nn atase avek masjid, mo finn aprann par momem. E Allah finn ed mwa. E Allah ki finn donn mwa sa bann konesans la. رب زدني علما. O Allah, ogmant mo konesans, e li finn ogmant mo konesans. Donk, kan persekision vini, lazalouzi finn manifeste, tou seki zot finn fer, Allah ki konn leker de sakenn parmi tou sa bann dimoun. Li elev seki li ve. Li kone ki dimoun li pou eleve. Si dan Larabi, li finn lev enn ummi, kouma nou bienneme profet, nou aka Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki li ti ete? E azordi, get so nom lor lalev laplipar de bann dimoun, bann krwayan, bann sinser, bann serser de verite. E kan tann so nom, avoy derout. E la mem dan Koran, li avoy derout lor so Rasoul. Ki li ti ete? Li ti enn ummi. E Allah inn swazir li, e li ti transform Lamek. E zot mem zot kone, li transform sa bann Arab la ki ti ete zot ti barbar. Donk, dan sa lepok la, sa bann sitiasion ki ti ariv lor mwa la, kan mo ti pe get sa, e lor la ti ena bann manm Am la, avek bann tel larogans, zot ti pran zot koumadir bann gran intelektiel, bann dimoun ki koumadir zot bien konn din, me kan ou gete ki kantite fane zot fane. Dernieman, kan ou get zot bann deba, bann zafer ki zot finn fer, e sa bann dimoun pou vinn dibout lor mikro pou koz gran gran koze. Zot pa pou ekout lezot, zot. Lezot dimoun bizin ekout zot, kan zot fini, zot pou vir ledo, zot pou ale. Se bann kalite takabbur. Me Allah, li finn anvi elev dimoun seki li ve. E kan li finn elev sa enn serviter la, lazalouzi, laenn, boykot, tou sort kalite joke, tou sort kalite konplo, tou sort kalite koze finn koze pou kre laenn. Me par lagras d'Allah, alhamdulillah, si Allah pa ti a mo kote, e vreman, si vremem mo ti gete ki lom pe dir, mo pa ti atas mwa avek Lekreater, e mo ti pou dir, wi, mo ti fini mwa isi, li perdi iman, pa kone dan ki leta ti pou ete. Me tousala, o koumansman, li afekte enn dimoun. Tousala ti afekte partou. Dan sa bann moman de tristes la, Allah ti met enn frer akote, Zafrullah Ghumman Saheb. Ti a mo kote, e kom nou toulede ti expilse ansam di Nizam-e-Jamaat. Kone nou toulede finn expilse. Li, li ti fer 9 an kom Amir Jamaat Ahmadiyya. Ki li osi li finn fer? Ki frod, ki manti, ki magouyer li finn fer? Nek sinpleman li finn ekout bann revelasion divinn ki li ti resevwar. Li fer dwa, Allah finn montre li, li osi li finn gagn bann mesaz. Mo pa nie so bann revelasion. Li finn gagn bann mesaz, li gagn bann revelasion divinn. Allah ti met nou toulede akote kom de frer. E akoz li ti krwar dan mo revelasion, e li ti bien form bann lezot manm. Li dir, "Ah, mo dir, ah, vwala ki konplo bannla fer kont li osi e kont mwa, e ki expilse nou." Le katriem khalifa du groupe Ahmadiyya, feu katriem khalifa du groupe Ahmadiyya, avek so additional wakil tabshir, tousala, avek tou zot bann magouyer ki ena dan lemond. Baz zot lor bann rapor de sa bann ex-so-called amir la. Kot zot ete zordi? Kot zot ete? Inn avoy tousala, inn kre laenn. Sa kalite boykot, sa kalite laenn la. Zordi zot boykot, zot laenn, tousala kot ete? Depi ki zot finn tir nou dan de jamaat, inn met nou deor, ziska ler zot pankor deboute lor mimbar, vinn dir kifer met Munir Ahmad Azim deor e Zafrullah Noman deor dan jamaat. Zot ramas tou sort kalite mansonz, zot fer joke, zot ridikilize. E inn donn zot refitasion par refitasion. Ziska zordi zot pa pe kapav reponn. Ziska zordi zot pa pe kapav vinn dir seki zot finn fer. E zot pa ti kone ki pli devan ki Allah pou fer. Kouma sa lavwa la pou al dan kat kwin dimond? Kouma evolision de kominikasion pou grandi, pou ameliore atraver internet, atraver website, atraver YouTube, atraver boukou bann lezot mwayin. Li kone ki dan sa sheikh la, sa enn serviter la, de kote bann faver mondenn, de kote finans, nou bien feb. Nou pena senn televizion intern ar nou. Me par lagras d'Allah, Allah pe fer sa lavwa la al dan kat kwin dimond e pe tradir dan bann plizier lang osi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E nou pa pe gete ki zot pe fer, nou pa pe vey zot. Donk, sa bann kalite kiksoz ki zot finn fer la, kot zot finn expilse nou de ansam di Nizam-e-Jamaat, e li e so lafami ti vinn kouma bann pilie de soutien pou nou. Zot ti vinn bann pilie de soutien pou nou. Zafrullah Noman Saheb, li ti pe telefonn mwa, pe call mwa, e nou toulede ti pe exprim nou bann santiman e nou leta de sante okour de sa eprev bien dir la. Ainsi, dan sa leta de profonn tristes e deprev la, mo ti pe invok boukou Allah. E Allah Tabarak wa Taala finn reponn a mo lapel, a mo bann dwa. Li finn manifeste li e finn montre ki li avek nou. Nou pa ti tousel. Sa ti enn gran soulazman, sa. Li finn revel sa dwa ki mo pou resite la. Kot sa dwa la ti revele an out 2001, dan obor de lamer, dan bor lamer a Albion, apre namaz, apre salat Zohr. Allah revel mwa sa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض فيا حكمك، عدل فيا قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ki sa dwa la ve dir? O Allah, mo to esklav. Mo to esklav, swa mo to serviter. Garson de to serviter e garson de to servant, setadir ki mo antierman sou to komannman. To bann dekre, ariv seki ariv, pou touzour prevalwar lor mwa. Bann dekre ki pou touzour zis e exak. Mo sipliye twa par bann nom ki to finn donn a twamem, ou ki to finn revele dan to liv, ou ki to finn kapav ansegne a ninport ki parmi to bann kreatir, ou ki to finn rezerve dan to konesans, dan to sekre, afin ki de par to plezir, to fer le Koran Sharif vinn enn sours de kontantman pou mwa, pou mo leker, ainsi ki lalimier de mo lizie, e ki li vinn le geriser de tou mo bann sagrin e traka. Pa ena okenn lafors e pwisans andeor de to lafors e de lapwisans d'Allah. Amin. Summa amin. Ya Rabbal Alamin. Mashallah. Allahu Akbar. Get ki kalite Allah protez so serviter. Zot kontign ridikilize, kontign fer de mokri, kontign fer zot konplo, Allah pe get tou. Par so gras, par Allah so gras, Allah Tabarak wa Taala finn anlev tou mo bann tristes, tou mo bann sagrin, mo bann traka e mo langwas, et cetera. E finn transform sa an lazwa e boner, kot o debi di mwa de septam, sete enn samdi, Allah Tabarak wa Taala finn remet dan mo sarz enn nouvone. E kan apre ki nou finn al sers sa bebe la, kan nou finn rant dan lakour e ki mo finn ouver get kot mo reste dan mo lakour, ti pe donn enn zoli azan. Ti ena enn bien zoli azan ki ti pe done, zis kouma mo ouver sa get la. Enn azan extraordiner ki tousan. Mo pa kapav dekrir a ki pwin sa azan la ti zoli. E sa zour la, ou kone, ti ena zis 50 roupi dan mo pos. E dan lespas letan de 2 er-d-tan, Allah Tabarak wa Taala finn sanz sa sitiasion la. E boukou de mo bann sinpatizan, mo bann frer e ser spiritiel ki konn ki kalite travay mo finn travay pou ledin, ainsi ki bann ki finn krwar dan bann revelasion divinn ki mo ti pe resevwar alepok. Zot finn vinn rann nou vizit kan zot finn tande ki enn nouvo ti bebe finn rant dan lafami. Kot sa zour la, Allah met enn ti bebe dan lame e li rant dan lafami. Allah met sa lazwa la, li transform tou sa bann tristes e langwas. Li sanz sa enn sel kout. Zot osi, sa bann dimoun la, zot finn soufer de bann persekision. Kifer? Akoz zot ti vinn get mwa. Zot ti vinn get sa ti bebe ne sa, sa moman la, zot ti trouv sa enn gran manifestasion. Dan enn tel eprev, dan enn tel difikilte parey, kot vreman finn travay pou enn Jamaat, toultan mo pou dir sa. Kouma Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki enn travayer travay avan so lasier sek lor so fron, kouma zot pey li. Ki zot pe koze? Ki bel bel pano zot pe mete? Kot lasier ankor dan lakes de sa Jamaat la. Mo tann servis ankor laba mem. E lor la sa bann dimoun ki konn sa bann sitiasion la, ki pa ti ena okenn laenn ni boykot kont mwa. Kan zot finn tann sa, zot ti konn, zot ti kone ki kan zot travay, mo ti pe travay pou le Jamaat. E kan zot finn tande ki Allah Tabarak wa Taala finn remet enn bebe dan nou lame, dan nou lakaz, finn transform sa lakaz la dan lazwa. Finn tir sa dan la tristes, de langwas, de sagrin. E sa bann dimoun la finn vinn rann nou vizit. E sa se travay Allah mem sa. Allah pa pou desann depi lor lesiel, li pou vinn rekonfort so serviter. E apre bann lezot serviter, bann dimoun ki ena bann leker pir, ki sinser. Sa bann dimoun la vini, zot finn vinn rann nou vizit e zot finn aport zot ed sa moman la. Sa moman la, se pa sa bann dimoun la ki aport sa bann ed la, se Allah ki avoy sa bann ed la. Me malerezman, apre, sa bann dimoun la finn pas par bann persekision zot isi, e de bann boykot de lapar di Jamaat Ahmadiyya mainstream. Parski zot ti finn krwar dan la verasite de sa enn serviter la. Donk, zot finn vini e zot finn donn boukou de kado an form larzan, ensi ki bann vetman e manze pou sa ti bebe la. Pa ti ena nanye, pa ti ena okenn preparasion. Pa parey kouma enn koup ki kouma dir, bon, zot pe atann enn bebe 9 mwa la, ena bann preparasion pou bann linz, lot, lot. Nek enn sel kout enn bebe nek prezante, kot pena nanye, nanye de provizion, ni linz, ni manze pou ti bebe pou bwar, nanye pena. Me sa moman la, dan lespas de 2 zerdtan extraordiner, si sa pa ti la manifestasion divinn, me se kwa? E a okenn moman osi, mo pa bizin nashukar, mo pa bizin vinn enn ingra, mo pa bizin oubliye osi la kontribision de Bhai Zafrullah Noman e so fami, sa moman ki li ti tande la, e avek bann lezot ki ti aport bann kontribision. E mem le Sadr Sahiba Jamaat Sahih Islam, Fazia Amina, avek so bann zanfan, so fami. E mem so bann pros ti vini. Donk, nek enn kou, mo lakaz ti pe vibre avek lazwa. Enn tel, telman ti ena lakontantman ki extraordiner, enn lazwa, telman de kontantman extraordiner. An lespas de 2 zerdtan, sa ti bebe la pa ti ena vetman lor li, finn gagn boukou linz ensi ki dine. E zame mo pa pou oubliye mo mama. Mo papa ti fini kit dunya mem. Me mo mama ti la. Zame mo pa pou oubliye sa soutien ki mo mama, mo bienneme mama, ki finn touzour defann laverite e ki pa ti gagn okenn per de personn, li ti per selman Allah. E a se moman la, malgre so laz, so vieyes, li finn vinn res avek mwa e li finn ed mwa finansierman osi. Li pa finn gete ki so mir, ki lot, ki pe met boykot, pe pran sanksion, pe expilse bann dimoun ki pe frekant mwa. Li ti kone li ena enn garson, li kone sa se mo garson, se mo blood relation. E li konn kouraz, li konn travay de so garson. E mo bizin mansione ki mo frer Jean-Claude Domansal osi, e so fami osi, finn egalman ed mwa non selman lor le plan emosionel, me osi finansierman. Ena osi bann gran ed ki Leseler Saheba International, Fazli Amina, e so bann zanfan finn aporte, ainsi ki so ser, le regrete, mo bizin dir, li pa parmi nou zordi, me so leker ti atase avek lamanifestasion. Le regrete Shireen, mintnan li finn desede. Nou bizin dir sa bann zanfan de Fazli Amina la, zot ti vinn lakaz par enn zanfan. Zot ti pran sa ti bebe la kouma enn zot frer, enn zot prop frer. Ti pe okip zot, ti pe okip li. Alor ki Allah pardonn li. E sa madam la osi, Shireen ki finn desede, ki li osi li ti vini, ti aport so soutien, li ti vinn get sa ti bebe la. Pa ti ena boykot sa lepok la. Alor ki Allah pardonn li e donn li enn meyer plas dan Jannatul Firdaus. Amin. E ti ena egalman le frer de Nassira Bibi, Mounir Oli Mohamed e so madam e so bann zanfan, ki finn aport enn gran soutien zot osi. Mo kapav dir, so frer Mounir Oli Mohamed, li ti fer boukou. A sak fwa li ti pe gagn bann latal, li ti pe koud. E li, so madam, toultan ti pe amene, zot ti pe pran sa ti bebe la kouma zot prop zanfan, zot prop bebe. Nou bizin rekonesan, nou bizin kone. Allah mem li dir, si ou pa rekonesan anver lom kouma ou, kouma ou pa rekonesan anver Allah? Ena boukou bann lezot, lalis la tro long. Bann ki Allah finn gid zot, diriz zot ver mwa, ver mo lakaz, e zot finn vini, e finn aport boukou de kontantman. Mashallah, Allahu Akbar. Mo pa finn oubliye zot, ni bann bon aksion ki zot finn fer. Se selman Allah ki ena lakapasite pou rekonpans zot tou, pou zot soutien, pou sa soutien moral, pou tou sort kalite soutien ki zot aporte. E Allah mem finn met sa dan zot leker, pou vini aport sa soutien la. E mo pena okenn dout dan mo lespri ki se Allah limem ki finn diriz zot ver mo laport e finn ranpli mo lakaz avek kontantman. Mo pena okenn dout dedan. Apre sa santiman de lamor, sa latmosfer de mayet ki ti ena la, kot expilse de dimoun pou bann rezon pa fonde ditou, pou pa pronons bann lezot parol. Plito de laenn, de lazalouzi. Allah tabarak wa taala finn sanz sa bann tristes la e sa lourder la an boner avek laveni de sa nouvo-ne la. Mintnan, li finn vinn enn om e so nom se bien, boukou konn li. Se limem ki apel Abdul Muhaymin Alimuddin Salim Azim. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Mo bien kontan avek li ziska prezan. Li okipe dan fer le travay di Jamaat, mo espere. Akoz li tann sa, apre, li rekile. Okontrer, li bizin double so zefor, triple so zefor. dan le travay di Jamaat, se samem ki pou aport laprosperite e li rekonet a tou sa bann dimoun ki soutenir nou la. E touzour mo dir li, li bizin ena respe pou zot, e kot trouv zot, bizin touzour, touzour montre bann bon kalite de respe e fer salam. Zot reponn twa, zot reponn twa, zot pa reponn twa, zot met boykot. Me twa, to bizin fer to travay kom enn zanfan. E rekonet nou bann zenn a lepok de la manifestasion divinn, kan li ti tipti, li ti ti baba. Mo bien rapel, li ti ena, li ti tipti, laz de 1 an, 2 an, 3 an. Lot bann zenn, bann zanfan, zot tou vinn gran, mem bor li tou. Ti pe pran li partou, partou, amenn li. E mo pa pou oubliye osi le regrete Saïd Ahmad, ki kalite ti kontan li. Kan ti pe al kot li, ti pe pran li dan so gode, ti pe amenn li dan so lasam, zwe avek li, donn li tou sort kalite zouzou. Ki kalite Allah finn elev li dan enn lakaz, e finn amenn li, finn aport lazwa, e li osi, li finn eleve dan enn lakaz kot ena lamanifestasion divinn. Donk, mo konsey e mo dwa pou li, e a tou bann lezot zanfan ki trouv dan le Jamaat, ki zot travay pou le Jamaat dan la. Pa fer show pou montre bann ki, kouma dir, ena bann siperiorite lor ou, sipa zot bann sef dan le Jamaat. Non, fer travay pou ki Allah ki pe trouv ou, Allah ki kontan avek ou, ki met benediksion dan travay. Mo fer dwa avek Allah ki le travay di Jamaat vinn enn parti integran de so lavi, setadir de lavi de Abdul Muhaymin. Inshallah taala, e li kontign et atase a la manifestasion divinn. Li pa vinn parey kouma sa bann lezot zenn ki pe tourn ledo avek larelizion, pe rant dan tou sort kalite fleo. Atase avek Allah, kouma Hazrat Muhammad sallam inn dir, kan ou ankor zenn, profit ou zenes dan ladorasion d'Allah, dan travay d'Allah e so Rasoul. E ki li arive akonplir bann gran travay pou lakoz de din Islam. Amin. Inshallah taala. Allah tousel kone seki pou arive dan lavenir. Se zis li tousel ki kone ki pou arive dan lavenir. Nou pa predir lavenir personn. Se zis Allah ki kone ki pou arive dan lavenir. Me touzour nou fer dwa ki pou ena enn bon lavenir pou li e pou tou bann ki pe rant dan lamanifestasion divinn e tou nou bann zanfan ki trouv dan le Jamaat o sein de Lislam atraver lemond antie. Se selman Allah tabarak wa taala tousel ki kone ki lavenir rezerve pou nou ziska prezan. Nou pa finn resevwar okenn mesaz de lapar d'Allah lor sa ki pou arive dan lavenir. Me mo fer dwa, seki Allah montre mwa, mo pe dir zot ki vwala limanite an danze, ki tel tel zafer. Me ki pou arive dan lavenir dimoun, sa li pa dan mo kapasite. Me mo fer dwa ki li vinn enn tre bon da'i ilallah, li kontign sa travay de din Islam la. Sa bann travay ki koumanse la, e tou nou bann zenn di Jamaat ansam, travay ansam, e mo fer dwa pou li, pou Abdul Muhaymin Alimuddin Salim Azim. E osi a tou nou bann zenn ki trouv dan diferan pei, ki zot vinn bann bon da'i ilallah, e zot pres linisite d'Allah, e zot amenn le pavillon de l'Islam fer flote atraver lemond avek le parol e bann bon manier, bann bon karakter, pa avek lepe, pa avek zarm. Inshallah. Amin. Summa amin. Ya Rabbal Alamin. Nou fer sa dua la avek Allah Tabarak wa Taala. أعوذ بكلمات الله التامة من شر كل شيطان وهامة ومن شر كل عين لامة. Nou rod laproteksion de bann parol parfe d'Allah kont bann move aksion de sak Satan e kreatir ki ena pwazon, ensi ki kont bann move aksion ki vinn de tou bann move lizie ki koz ditor. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Inshallah Taala Al-Aziz, ki Allah donn mwa sa tawfik la pou mo kontigne le khoutba Juma lor le size de bann dua, dua revele, pou kontigne, inshallah Taala, vandredi prosin, ki Allah Tabarak wa Taala ed mwa pou kontigne expoze lor sa zoli size la, inshallah. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويستجب لكم، ولذكر الله.